Yog koj yog ib tug neeg nyiam mloog cov nkauj tawm tshiab tiam sis tsis paub yuav download li cas, koj saib clip no tag koj yuav nkag siab mus download. Mus ntaus zaj nkauj nyob rau hauv YouTube li uas zaj koj xav tau, ces mus rau qhov share. Thaum koj share lawm, nws yuav tawm los li no, ces koj mus rau qhov qab log link. Thaum koj qab log link tag lawm, koj rov qab los rau ntawm koj cov nab program, koj mus nkag mus rau qhov Google. Koj mus rau qhov pum khon ham, ces koj mus sau lub npe ntawm no rau. Thaum koj ntaus lub npe no tag lawm, ces nws yuav tawm cov nab website no los. Koj mus nias rau ntawm kab thib ib. Thaum koj nias tag lawm, nws yuav tawm rau ib nab tshiab los, muab koj tus ntiv tes mus nias twj ywm rau ntawm qhov chaw khon ham, ces yuav pom qhov vas tawm los. Koj kod mus rau qhov ntawd tas, ces los rau ntawm nab qhov download lawm. Nyob ntawm koj lub siab xav, yog tias koj nyiam MP3 ces koj kod mus rau MP3, tiam sis yog hais tias koj nyiam mus rau MP4 ces koj kod mus rau MP4. Tag ntawd ces koj kod mus rau qhov download, ces nws yeej download tau lawm. Yog li ntawd kev download nkauj nyob rau hauv YouTube no nws kuj yooj yooj yim li no xwb. Yog hais tias koj nyiam txog qhov clip video no thiab no los thov pab koj cais thiab koj tiv tam rau kuv thiab, thov ua tsaug ntau.